Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Stories YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani huna jabole ase. Aru etu kahani toh ase, Saul jadu jania manu logote kotha milaise. Aru etu toh apni khan pabo 1 Samuel chapter 28 verses 3 wala na 25 te pabo. Etia bhitor te Samuel mori jaise aru Israel laga sob manu khan tai nimite mon dukh kurise. Etu pichete Samuel ke Rama te tai laga nijor ghor te kobor dise. Saul Israel te jiman jadu jania manu khan asile, aru aha kali ki hobole ase, etu kobole paria manu khan asile, tai khan sob ke khedai disile. Philistia laga sob sipai khan Sunem town laga osor te jama hoi kena khara hoise. Saul Israel laga manu khan ke jama kori kena Gilboa pahar te camp banaise. Saul jetia Philistia laga sipai khan ke dikhise, tetia tai bishi bhoi lagise. Etu nimite Saul ki koribole lage, etu janibole nimite Jehovah ke hudise. Hoile bi Jehovah tai ke sapna para hoile bi, Urim para hoile bi, nohoile prophet khan para hoile bi, eku bi jawab dia nai. Etu pichete Saul tai laga ekta sorkari sahab ke koise, "Ami nimite enaka ekta maiki bisaribi, jun atma khan logote kotha kuri thaki, aru ami nije tai ke jai kena hudibo, ki hobole ase." "Endor te enaka ekta maiki ase," etu sipai koise. Etu nimite Saul nije ke alag dikhibole dise. Tai dusra kapra khan lagaise aru andhar hoa pichete duita manu ke loi kena utu maiki ke log kuribole jaise. "Ami nimite atma khan logote kotha kobi, aru ki hobole ase ami ke etu khan koi dibi," Saul utu maiki ke koise. "Ami jun manu laga naam koi ase, utu manu laga atma ke matibi." Utu maiki koise, "Ji hoile bi apni bhal para jani ase, Raja Saul, Israel te jiman hath sabole manu khan ase, aru jiman jadu jania manu khan ase, tai khan ke jabardasti Israel para khedai dise. Tinhole apni kile ami ke phasabole kosis kori ase, aru ami ke morabole bisari ase?" Tetia Saul ekta pobitro kosom khai kena koise, "Jinda Jehovah laga naam te ami kosom khai kena koi ase, etu koria nimite apni sajai napabo." Saul utu maiki ke koise, "Apni nimite ami ke kun ke matibo?" Utu maiki hudise. "Samuel," Saul koise. Utu maiki jetia Samuel ke dikhise, tai bhoi lagi kena bishi jor para hala kurise aru Saul ke koise, "Apni kile ami ke thokaise? Apni Raja Saul ase." "Bhoi nakuribi," Raja utu maiki ke koise. "Apni ki dikhise?" "Ami dikhise, mati bhitor para ekta atma ulai kena ahise," utu maiki koise. "Utu sabole kenaka ase?" Raja hudise. "Ekta bura manu ulai kena ahise," utu maiki koise. "Tai ekta chador lagai kena ase." Tetia Saul bujise utu Samuel ase, aru tai saman kori kena ghutna opor te bohi kena matha niche kori kena mati ke chuise. Samuel Saul ke koise, "Apni kile ami ke digdar dise? Apni ami ke kile wapas ahibole dise?" Saul koise, "Ami bishi dukh aru digdar te ase. Philistia khan ami logote lorai kori ase, aru Isor ami ke chari dise. Sapna para hoile bi aru prophet khan para hoile bi, tai ami ke aru jawab nadia hoise. Etu nimite ami ki kuribole lage, etu janibole nimite apni ke matise." Samuel koise, "Jetia Jehovah hi apni ke chari dise, aru apni laga dushman khan hoise, tetia apni kile ami ke matise? Jehovah apni ke ami laga mukh para ki koise, etu hi korise. Tai etu desh ke apni laga hath para loi kena David ke di dise. Apuni Jehovah laga kotha na mani kena sob Amalek laga manu khan ke morai dia nai? Etu nimite hi Jehovah apni logote ite enaka korise. Tai apni ke aru Israel laga manu khan ke Philistine khan laga hath te chari dibo. Kali apni aru apni laga chokra khan ami logote ahibole ase, aru Jehovah Israel laga sipai khan ke Philistia khan laga hath te di dibo." Samuel ki koise, etu huni kena ek bar te Saul mati te sida hoi kena bhoi para humai jaise. Tai bishi komjor lagisile, kile koile pura din aru pura rati tai eku bi kha nai. Utu maiki tai laga osor te jaise aru dikhise, tai kiman bishi bhoi lagise. Etu nimite utu maiki raja ke koise, "Morom para, o malik, apni ki koribole koise, ami muribole bhoi na kori kena etu korise. Etia morom para ami apni ke ki koribole koise, etu koribi. Apni nimite ami ke olop khalua khan pakabole dibi. Ji hoile bi apni khabole lage, tin hoile hi apni berabole paribo." Saul eku bi khalua nakuribo koi kena koise. Hoile bi tai laga sorkari sap khan aru utu maiki tai ke khabole nimite bishi bar koi thakise. Piche te raja tai khan laga kotha manise aru mati para uthi kena bisna te jai kena bohise. Utu maiki ekta guru laga bacha pali asele, tai jai kena utu ke joldi joldi katise. Itu piche te tai jai kena olop ata khan loise aru tate soda nathali kena ruti khan banaise. Utu maiki utu kha loa khan Saul aru tai laga sorkari sap khan laga age te rakhise aru tai khan khaise. Utu rati te hi tai khan tate para ulai kena ahise. Amen.